Cześć, Jakub Rozwadowski, witam Was w Czasie na Kulturę. Dzisiaj drugi odcinek Kulturalnie przy piwie. Jest ze mną Youngslav. Siemanko naszym widzom. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiać o właściwie dwóch płytach Youngslava. Jedna, która już jest wyprodukowana i druga, która właściwie jest na ukończeniu, już jest w mix masteringu. Tak można właściwie powiedzieć? No jeszcze trzeba ją nagrać jak na razie. To jeszcze nie jest etap mixu masteringu, bo to jeszcze nie było nagrywek nawet robionych do tej drugiej płyty. Jasne, to wiem już na jakim etapie jest. Słuchajcie, dzisiaj w Czasie na Kulturę będziemy się raczyli piwem Warszawiak i piwem Czarnków Jasne Pełne. Słuchaj, Youngslav, opowiedz nam coś o swojej pierwszej płycie. Wiem, że na niej jest 7 kawałków. Została bardzo dobrze przyjęta. Komentarze są właściwie tych, którzy słuchali, no nie słyszałem tam złych komentarzy. No to prawda, w sensie chciałbyś usłyszeć w ogóle o początkach, o genezie tej płyty najbardziej, czy już to ogólnie to jest tak, ja zacząłem ją pisać, pierwsze kawałki zacząłem pisać jakoś 3,5 roku temu tak naprawdę, jakieś przymiarki w ogóle do tego były, nie? To się zaczęło tak, że ja jechałem kiedyś nocą samochodem, słuchałem Radia Campus i leciały jakieś polskie rapsy, tak nieprawdopodobnie chujowe i złe, że uznałem, że ja bym coś lepszego nawet na kolanie po prostu napisał. Jako, że generalnie potrafię pisać jakieś tam eseje, zawsze robiłem czy coś tam, nie? Czy sobie pisałem do szuflady. I zacząłem sobie tak dla beki coś pisać. Na początku to było, wiadomo, koszmarne, tak jak się zaczyna, ale potem jakoś coraz więcej, nie wiem, zacząłem się zachęcać do tego. I później, jako że też coraz bardziej wchodziłem w ogóle i w kulturę rapową i we wszystko, w słuchanie, wiesz, i tak dalej, zainteresowanie tym wszystkim, więc jakby było potem tak, że przestawiłem się, wiadomo, w rapie tak naprawdę jakby na tej najgłębszej warstwie chodzi po prostu o prawdę, nie? Zresztą w sztuce w ogóle, w każdego rodzaju sztuce tak naprawdę. Dlatego pomyślałem sobie po prostu o różnych rzeczach, które naprawdę mi siedzą, które chcę poopisywać i tak dalej, i tak dalej. I też tak, żeby to zrobić w jakiś sposób, który będzie trochę odróżniał to od innej muzyki, w sensie od reszty rapu, przynajmniej takiej w Polsce jak mamy, i który to cel wydaje mi się, że osiągnąłem, nie? Powiedz nam tak, twoje kawałki na tym polegają, że jest cichy beat, a głośno ty rapujesz. To jest, z tego co czytałem, jesteś w, można powiedzieć, ekstraklasie, bo właściwie to jest rzadko spotykane. Mało kto tak robi, wręcz przeciwnie bym powiedział, że większość muzyków, raperów zagłusza siebie i to jest no śmieszne, tak? Bo tam u nich jest przede wszystkim liczy się beat, tak? U ciebie liczy się treść i gdzieś tam z tyłu jest to, jaki jest ten beat. To prawda, to wynika z paru rzeczy tak naprawdę, znaczy przede wszystkim to wynika, nie wiem, czy może to był przypadek, a może to było przeznaczenie, ale chodzi o to, że mój producent, który robił mi mix i mastering, główny nacisk kładł na to, żeby właśnie było wyraźnie słychać wokal, żeby było słychać słowa. Zresztą to mi powtarza, że ogólnie to ma być głośniej i tak dalej, i tak dalej. Wbrew temu, co w ogóle zazwyczaj się robi, dlatego, bo zazwyczaj jest tak, że jeżeli producent od zera zrobi bity, jeżeli jemu się to potem oddaje do miksu i masteringu, to on potem stara się, żeby ten beat był właśnie jak najgłośniejszy, dlatego, bo to jest jakby owoc jego pracy. A ponieważ też może, nie wiem, tutaj te bity, które były, to w sumie ja robiłem, to może z tego powodu na to nie był aż taki nacisk potem ze strony, wiesz, miksu i masteringu, no nie? Natomiast powiem ci tak, ja faktycznie skupiałem się na tym, żeby było słychać te wszystkie słowa, żeby to było wyraźne po prostu, nie? To był dla mnie priorytet mimo wszystko. Bity chciałem, żeby były, już pomijając samą po prostu tam kwestię cichości, głośności, ale chciałem, żeby były dokładnie takie te dźwięki, jakie mi się podobają, jakie mi się inspiruje. I takich sobie właśnie wyszukiwałem. Ja to głównie sklejałem z takich różnych darmowych loopów. Ja nawet sam nie robiłem w ogóle tych bitów, nie? Ja nie jestem producentem. No właśnie, powiedz coś o producencie. Mix i mastering robił Igo. Tak? Dobrze mówię. I właśnie tutaj przed naszym wywiadem powiedziałeś, że chciałbyś o samych bitach nam dużo powiedzieć. Czy mógłbyś coś jeszcze na temat tego, jak wyglądała praca nad nimi?
Pewnie, pewnie. Ogólnie odnośnie bitów, na samym początku ja łudziłem się, że może dam radę coś sam sobie tam produkować czy zrobić, ale jak uznałem, że musiałbym spędzić jakieś 4 lata na nauce w ogóle robienia bitów i jeszcze to, żeby to było dobre, jeszcze żeby to potem wyglądało tak, jak mi się podoba, to sobie odpuściłem, bo uznałem, że każdy niech robi to, co potrafi robić najlepiej. Ja potrafię najlepiej pisać teksty. No nie, a nie produkować muzykę, dlatego docelowo to może robić ktoś inny. Teraz na drugiej płycie to właśnie Igo mi od zera robi wszystkie bity, tylko on. Natomiast na tej pierwszej płycie ja te bity robiłem w taki sposób, że wchodziłem na jakieś strony z darmowymi loopami, no nie jakimiś po kilka sekund i wpisywałem sobie różne hasła tematyczne odnośnie rodzaju dźwięków, które mi się podobają, no nie. Ja no nie ukrywam tego, że one były bardzo mocno inspirowane Kanye Westem, który jest do dzisiaj moją największą muzyczną inspiracją, zresztą nie tylko muzyczną. Trochę było takich synthwave'owych, trochę cloudowych bitów, no nie, i to zarówno jeśli chodzi o bas, jeśli tam jakieś różne ścieżki, jakieś wiesz, organy, syntezatory i tak dalej, plus do chyba 2 kawałków wyciąłem bity z Deadmau5 i z Giorgio Moradera. I do jeszcze jednego kawałku, nawet taki malutki, jest króciutki bicik, ale nawet tutaj mi monetyzacji nie obcięli, bo mi nie wykryli tego z Davida Bowie, co nie? Ten Modern Love, ale nikt się nie skumał w ogóle, że to jest z tego. Natomiast te 2 kawałki, co mam właśnie Giorgio Moradera i mam Deadmau5, no to ich nie mogę sobie monetyzować, no bo wiadomo, to jest tam tego, no i dobra, niech nie będzie. Natomiast też do 2 utworów wziąłem bity od Chrisa Carsona. On wypuścił kiedyś taką paczkę bitów już dobre kilka lat temu, takich darmowych po prostu. To są takie instrumentale i można sobie było z nimi robić, co się chce. Ja zresztą do niego nawet napisałem, do Chrisa na Instagramie i go spytałem, że słuchaj, ja sobie robię tam taki album, coś tam i czy byś się zgodził, żebym użył twoich bitów albo coś. I on tak, spoko, daje ci zielone światło, rób z nimi co chcesz, nie? No i gituwa, także są tam też bity Carsona na tym. Ale tutaj twoja historia jest niesamowita, że no taki producent muzyk odpisuje na takie wiadomości, bo wiesz, mi się kojarzy to, może to z naszego polskiego podwórka, że wiesz, no nazwijmy to, celebryci są zasypywani wiadomościami, wiesz, na tej zasadzie, że pożycz piątaka, tak? Czy jest to jakiś cwaniak. A tutaj napisałeś muzycznie do takiego człowieka i on mówi, bierz, jasne, chcę, żebyś to robił. Świetna sprawa. Tak, no wiesz, to się ogólnie rzeczywiście faktycznie rzadko zdarza, dlatego, bo jak masz przecież nawet Kaz Bałaganę nawijał tam w jednym kawałku, gdzie do fita mi podbijesz tutaj z gównem jakimś, nie? Wiesz o co chodzi? Jak oni dostają po kilkaset, kurwa, wiadomości dziennie od jakichś różnych dzieciaków, tam zwrotkę, chcesz sobie zrobić coś, no to mają to w dupie totalnie, bo co ich to obchodzi, nie? Natomiast miło jest, jeżeli w ogóle odpiszą. A tutaj z Chrisem po pierwsze to, że odpisał, po drugie tak, że spoko, że sobie mogę tego użyć, nie? Super, mega miło, nie? Ale jak widać, ludzie mają jednak różne podejście i wiesz, to nieraz chyba niezależnie od pozycji się zdarza, jeśli chodzi o odpisywanie i tak dalej. Są tacy raperzy, którzy też w Polsce na przykład, którzy są znani z tego, że generalnie mają w ogóle bardzo bezpośredni kontakt, czy to z fanami, czy z ludźmi ogólnie. BDOS z tego słynie na przykład, że do niego tam byle kto napisze, no nie, i on tam odpisuje zawsze, nie? I to jest fajne, no to wiesz, to dzięki temu też on ma też taką popularność, jaką ma. Więc... No i miejmy nadzieję, że BDOS będzie nadal odpisywał fanom i że reszta naszej sceny polskiej też będzie odpisywała. A ty powiedz jak do fanów, bo widziałem chyba na YouTubie, każdemu starasz się albo lajknąć, albo coś napisać, jeżeli naprawdę konstruktywnego napisze ci pod po prostu twoją muzyką. To ja się staram odpisywać, tylko to jest, wiesz, po pierwsze to ja nie będę owijał w bawełnę, że po prostu chodzi mi o robienie zasięgów. Wiadomo, że trzeba być miłym i wychodzić do ludzi z inicjatywą i tak dalej, ale co jednocześnie się pokrywa z tym, że po prostu mam taką potrzebę, jeśli ktoś mi napisze coś miłego, skomentuje i tak dalej, to czemu nie? Wiadomo, że mu to polajkuje, czy tam odpisze, czy coś tam. Odpiszę tym bardziej, jeżeli to jest właśnie, jeżeli coś konstruktywne, jakiś tam jest komentarz w tym, no nie? Słuchaj, mówiłeś nam o tej pozytywnej stronie sławy. A powiedz, spotkałeś się już z hejterami? Tak, spotkałem się. Nawet... Tak. Z hejtem ogólnie. Spotkałem się, nie? Zostało mi raz powiedziane, że mój hip-hop, stary, że przypomina... Wiesz, to jest tak, że ja w ogóle przed tym już się nastawiałem na to, że prawdopodobnie będzie
całe spektrum najrozmaitszych komentarzy, nie? I to jest tak, od wiesz, jakichś superlatyw jakichś totalnych, przez jakieś, że okej, może być, przez neutralne, dobra, spoko, przez tam trochę gorsze, że kogoś nie rozumie, po jakieś takie zupełne, po prostu wiesz, osobiste wycieczki i tak dalej. Także tak, spotkałem się z tym, nawet z bardzo chamskim komentarzem, czy takim wprost po prostu im powiedziane, że w ogóle to jest po prostu gorsze, że to jest gorsze niż ten ktoś myślał, że to jeszcze będzie, że to brzmi po prostu jak po prostu jakbym zebrał do kupy jakieś różne w ogóle, nie wiem, jakieś rzeczy, które przeczytałem i bym to wszystko wypluł po prostu, nie, że chujowe się tego nie da słuchać. No i co mogę tej osobie powiedzieć? Chuj ci w dupę, no tyle w temacie. Jasne. Powiedz nam, jak widzisz swoją muzykę pod tym względem? Będziesz robił ciągle to samo, co na pierwszej płycie, czyli wokal głośniejszy niż beat, czy wiesz, czy wracasz raczej do macierzy rapu, czyli ten sam poziom, bo nie ukrywam, bardzo mi się spodobało to, jak słucham twoich kawałków, gdzie mogę się skupić faktycznie na treści, na tym, co zawarłeś w tym wszystkim. Wiesz to powiem ci tak, ja mam osobiście taki sposób, że ja nie lubię się wysilać, żeby zrozumieć, co ktoś rapuje, nie? Jeżeli słucham zagranicznego rapu, to wiadomo, to jest jeszcze co innego, bo dochodzi kwestia slangu i tak dalej. Ale jeżeli w polskim rapie, w jakimś kawałku jeszcze się muszę skupiać i wysilać, żeby co on tam nawinął dokładnie w tych zwrotkach, to mnie to, wiesz, trochę wkurza. Ale z drugiej strony na przykład też słyszałem od wielu osób, że właśnie odnośnie mojej muzyki, że właśnie im się bity tak bardzo podobały, że żałują, że one nie są głośniej właśnie, że nie są bardziej podbite i tak dalej. Także pójdę bardziej jednak w tę stronę, żeby one były rzeczywiście wyraźniejsze z jednej strony, natomiast z drugiej też, żeby to nie zakrywało tej warstwy wokalnej, to myślę, że na korzyść tego też przemawia fakt, że tutaj wszystkie te bity są właśnie robione przez jedną osobę, przez jednego producenta od zera po prostu i dzięki temu będzie łatwiej to ogarnąć w taki sposób, żeby one jednocześnie były głośniejsze, wyraźniejsze, ale żeby to się nie odbywało kosztem wyraźności wokalu, no nie? Także tak to będę chciał rozegrać. Wracając do twojej pierwszej płyty, powiedz mi, czym się inspirowałeś tytułami całej płyty i poszczególnych kawałków, bo wiem, że są tam odniesienia do popkultury, do filmów, do w ogóle kultury. Bodajże w którymś z tekstów użyłeś chyba o kantorze, tak więc są w ogóle tam do przemyślenia, tak jak tu zacytuję jeden komentarz, że twoje kawałki są świetne, każda linijka jest do przemyślenia, odnosisz się do popkultury. Odnoszę się do popkultury i do kultury wysokiej porówno, dlatego że ja zawsze w swoich inspiracjach i też w tym po prostu, czego słucham, co czytam, co oglądam, u mnie to jest trochę tak, że z jednej strony jabol, a z drugiej strony kultura wysoka, co nie? Jakby muszą być obydwa poziomy spektrum. Z jednej strony jest Iggy Pop, który się tarza w błocie, wiesz, i nagrywa w pokrwawionej koszuli, a z drugiej strony jest, nie wiem, 9. symfonia Mahlera na przykład. I po prostu ja tak lubię, nie? Jakby jeśli chodzi o sposób, w jaki ja przyjmuję sztukę, to ja trochę, ja nie uznaję półśrodków. Ja jakby to biorę z całym dobrodziejstwem inwentarza, bo uważam, że po prostu każdego rodzaju sztuka, w sensie zarówno ta powszechnie nazywana, czy wysoką, czy niską, jest jakiegoś rodzaju świadectwem tego, w jakiej kondycji znajduje się ludzkość, w jakim danym momencie historycznym się znajduje i tak dalej, nie? To jest dla mnie wszystko ważne. Jedno i drugą jakby, wiesz, doceniam, dlatego w naturalny sposób takie też było moje założenie, żeby w tym wszystkim połączyć właśnie i kulturę wysoką, i jednocześnie takie bardzo mocno popkulturowe różne rzeczy. Jeszcze spytałeś mnie też o tytuły, tak. Jedna osoba raz mnie spytała, czy moje tytuły wszystkie są inspirowane filmami. Nie wszystkie. Parę chyba jest inspirowanych. Jedna to jest Żywot Briana, tak, to z Monty Pythona, nie? Tylko kochankowie przeżyją, to było Only Lovers Will Survive, to Jima Jarmusza jest film. Jeden z moich ulubionych, taki na mojej, możliwe, że top 10 liście ulubionych filmów. Oprócz tego nie ma matematyki, jest miłość. Właśnie. No. To jest prowokujące hasło. Mnie zawsze, to jest trochę na przekór cynizmowi to hasło, dlatego że zawsze wkurzało mnie to hasło, które gdzieś nawet widziałem napisane na murach i tak dalej, nie ma miłości, jest matematyka, no nie?
Tak, mnie to zawsze wkurzało, dlatego, bo to jest, wiesz, jakieś odbieranie magii temu wszystkiemu, odbieranie wiary i nadziei ludziom, którzy albo, wiesz, na jakimś etapie przestali wierzyć w miłość, albo coś tam i popadają w jakieś, kurwa, jakiś taki, wiesz, jebany nihilizm, w jakiś totalny materializm i tak dalej, albo po prostu w rozpacz, nie? Nawet nie mówię, czy to jest, wiesz, dobre i złe, ale po prostu jest to smutne i myślę, że nie działa to zbyt dobrze na nich, a dwa to jest też to, że tę matematykę ja tam jakoś musiałem wpleść, mam straszny uraz do tej dziedziny. Matematyka nie jest, o właśnie, jak tego słuchacie teraz, matematyka nie jest królową nauk. Tyle w temacie. Królową nauk jest to, co zechcecie, co nią może być, ale nie matematyka. Zgadzam się z tobą, bo po części ja też miałem w szkole problemy. To właściwie wynikało może z nauczycieli, którzy no co tu dużo kryć, często myślę, że nie byli stworzeni do roli bycia nauczycielami. Dokładnie tak, nie? Ja właśnie miałem przygodę z matematyką niefajną w liceum. W podstawówce, w gimnazjum miałem nawet spoko tam nauczycielki od matematyki. Nie byłem tam nigdy umysłem ścisłym, nie szło mi to najlepiej, ale jako tako było okej. No to w liceum miałem koszmarną nauczycielkę matematyki, taką psychopatkę, która zresztą też raz się na mnie uwzięła z jakiś bzdurny totalnie powód, w ogóle nawet nie chcę mi się tej całej historii opowiadać, ale naprawdę stary, nie wspominam jej dobrze. Jej się też wydawało, że ona też dzięki takiemu surowemu podejściu i tak dalej, to my potem też będziemy jakoś wdzięczni, bo się temu nauczymy. Nie, to tak nie działa. To jest tak jak we współczesnych korporacjach, gdzie jeszcze starym jakimś różnym prezesom, jakimś starym dziadom, nie wiem, czy oglądaliście Sukcesję na przykład, taki serial jest, nie? Logan Roy, taki, wiesz, na ile 80 lat, czy coś, taki miliarder z takiej starej szkoły, że tam wszystkich surowo trzyma i tak dalej, że to jest najbardziej efektywny sposób zarządzania jakimikolwiek organizacjami, czyli tam walić w ludzi batem, dlatego, bo wtedy będą efektywniejsi. Okazuje się w nowych korporacjach, no nie, gdzie jest ten model zarządzania jakby bardziej taki równościowy, że, kurczę, surprise, jednak jak pracownicy są szczęśliwsi i tak dalej, to lepiej pracują, nie? I jak uczniowie są szczęśliwsi, to też naprawdę mogą się lepiej tego nauczyć. Tu powiem, z niewolnika nie ma pracownika, jak mówi pewne przysłowie. Słuchaj, a chcę wrócić do twojej drugiej płyty. Powiedz, jak w ogóle będzie się nazywać druga płyta? Czy też będą odniesienia do filmów, do kultury wysokiej, niskiej? Te odniesienia będą niezmiennie. Druga płyta, to co mogę zdradzić tak na ten moment, druga płyta będzie miała tytuł, przynajmniej na tym chwilę, bo coś jeszcze może zmienić, ale myślę, że na 90% Pokonać mur. To jest tytuł inspirowany autobiografią Mariny Abramowicz o tym samym tytule właśnie. Możesz coś widzom rozwinąć? Wiesz co, mnie postać Mariny Abramowicz zainteresowała. Raz to było jakoś chyba rok temu, kiedy pisałem z pewną osobą i chciałem, żeby mi podesłała przykłady jakichś różnych tekstów kultury, obojętnie już nawet jakich, czy nie wiem, nawet obrazów, czy książek, czy filmów, którymi mógłbym się zainteresować, bo popadłem w pewnym momencie w taki trochę kulturowy snobizm. Wszystko przestało mnie już interesować. To nie, tę powieść zaczynam, no nie, to już widziałem, już wszystko widziałem, wszystko czytałem i tak dalej, nie? Chciałem coś takiego, wiesz, bardziej ożywczego. I poleciła mi to Marinę Abramowicz, mimo że to jest, wiadomo, to jest czołowa postać, tam, że jeśli chodzi o sztukę współczesną, no performance konkretnie, natomiast, że jest interesującą osobą i tak dalej, a później jeszcze tam też jedna dziewczyna powiedziała, że właśnie czytała tę jej biografię, że to bardzo mocno na nią wpłynęło, no nie? I faktycznie wziąłem się za tą biografię, tym bardziej, że zobaczyłem sobie, znaczy ja ją zacząłem czytać jakoś parę miesięcy temu dosłownie, też jeszcze bardzo ujął mnie zdjęcie, które widnieje na okładce tej książki, przynajmniej polskiego wydania. Tam jest zdjęcie takie en face to jest takie z przodu, nie? W profilu to jest takie, to jest no, łacha i ma taką po prostu kamienną twarz, otwarte oczy, no, trudno powiedzieć smutną czy jaką, to mi się bardzo ze mną skojarzyło, bo ja mam, to jest podobny attitude, jaki ja przyjmuję, kiedy piszę, kiedy zajmuję się sztuką, po prostu czuję w tym moc, w tym wszystkim, no nie? Jeszcze w połączeniu z tym hasłem, Marina Abramowicz, to jest na górze napisane, niżej jest Pokonać mur pod tym zdjęciem, i niżej jeszcze jest Pokonać mur, wspomnienia, nie? I te wszystkie trzy hasła złączyły mi się razem w taki jakiś przepiękny konglomerat o bardzo wysokiej energii, o jakiejś dużej sile przebicia, jakiejś zawziętości,
a jednocześnie będący na jakimś poziomie świadectwem jakiegoś rodzaju niewyobrażalnych trudów, jakie ta osoba musiała przejść i też jakie pewnie my przechodzimy, bo to gdzieś uniwersalnie to się do wszystkich odnosi. Samo zresztą to hasło pokonać mur, forma taka trochę niedokonana tego, bo to nie jest tak, że pokonałem mur, z drugiej strony to nie jest pokonam mur, tylko to jest takie nieokreślone, możemy to sobie umieścić albo w przeszłości, albo w przyszłości, możemy to jest wszędzie, to się jednocześnie staje, jednocześnie się nie stało, jednocześnie się stanie, coś takiego, tak jak masz, wiesz, tak jak masz w buddyzmie Zen, albo tak jak było w teorii względności Einsteina, że czas i przestrzeń nie istnieją. Powiedz do tego pytania, do tego stwierdzenia pokonać mur, czy ty jakiś w tej płycie pokonałeś swój mur? Tak, zdecydowanie tak. Moja pierwsza płyta miała bardzo, wiesz, to jest tonacja taka czarno-niebieska, nie? Mojej pierwszej płyty, jeśli chodzi o nastrój. Tam te kawałki są średnio wesołe raczej. Mi bardzo zależało na tym, żeby ta moja druga płyta, żeby była jak najbardziej pozytywna, żeby te wszystkie kawałki, które tam umieszczę, żeby one były albo pewnego rodzaju naturalną ewolucją, dlatego, bo to też w taki sposób można, no nie? Natomiast przeciwieństwem koniec końców można powiedzieć. Ja myślę, że tam kolor czerwony będzie w jakiś sposób dominował też, nie? Tam ja zamierzam, no już większość napisałem tych kawałków, ale po prostu moje założenie było takie, żeby ona tak jakby była dodatnio naładowana, żeby wyciągała jakby do góry po prostu. I czy słuchacza, czy to mnie, bo się też złapałem na tym, że wiesz, to jak ja ćwiczyłem sobie nawijanie do tej pierwszej płyty, jak dzień w dzień, wiesz, po kilka godzin powtarzałem te wszystkie teksty i tak dalej. I stary, jak powtarzasz tyle razy takie różne mocno depresyjne sprawy, to myślę, że to podświadomie może nie działać jakoś najlepiej wszystko, nie? Jednak wibracje, energia, no jednak chyba byłeś w tej złej wibracji energii. No, zdecydowanie. Ja na pewno wychodziłem z czegoś takiego, nie? Także uznałem, że teraz, jakkolwiek też powiedzmy jakieś miesiące temu miałem gorszy okres i w ogóle, jeszcze tam powiedzmy jakoś z tego wychodzę, ale tak czy inaczej uznałem, że na przekór temu chcę tak jakby zastosować, wiesz, trochę zasady, jak się mówi fake it till you make it, no nie? I czyli markować coś, dopóki tak jakby to się nie stanie po prostu. I dlatego z wielkim trudem dlatego, bo tworzyć sztukę smutną jest dużo łatwiej, a na pewno tworzyć dobrą sztukę smutną jest dużo łatwiej niż tworzyć dobrą sztukę wesołą. Jest bardzo mało przykładów dzieł w jakichkolwiek tekstach kultury, które by były jednocześnie pozytywnie naładowane, jednocześnie to by nie była jakaś wampuka, jakiś kicz, wiesz, zajebany. Dlatego tutaj sporo mi to zajęło czasu, ale jednak uważam, że dokonałem właśnie tego, że to wszystko jest na plus, co tam zrobiłem. Wiesz co, to tu powiem tak, taki zrobi przecinek, taką wstawkę, że zgadzam się z tym, co mówisz. To nawet było w pewnym odcinku Świata według kiepskich, gdzie Marian Paździoch powiedział, że nie da się nakręcić pozytywnego filmu o Polsce. Ferdek Kiepski był w opozycji do tego, bo powiedział, że da się nakręcić, że chciał to zrobić w pozytywny sposób, a mówię, Marian Paździoch mówi, nie, trzeba nakręcić coś smutnego, złego, co leży w naszej polskiej naturze. I po latach, on jest chyba, podejrzewam, że z lat, nie wiem, 2007 ten odcinek, po latach powiem, to odniosę się do tego, co ty powiedziałeś, że zgadzam się w 100% z tym, co mówisz, do tego, że w Polsce jest bardzo łatwo nakręcić coś złego, smutnego, bo jednak w naszej historii, no sami zobaczmy, no powstania, nasza historia, no PRL, no jest jakiś tam szaro bury, ponury i znaleźć w tym wszystkim ten śmiech jest ciężko. No, na przykład wychodzi z tego Bareja, tak? Który mówi, że jego filmy mają pobudzić śmiech. Są nawet nagrania chyba z Polskiego Radia z 1981 roku, czyli w Polsce już był stan wojenny, gdzie on mówi o tym, że właśnie ma nadzieję, że jego filmy pobudzą Polaków do śmiechu. Nie do tej szarej, smutnej rzeczywistości, w której żyją, tylko do śmiechu. Ale to była taka wstawka o naszej rzeczywistości. Komentować zresztą, dlatego, bo ja jestem wielkim fanem Świata według kiepskich. To jest jeden z moich ulubionych seriali. Dokładnie, za kiepskich, tak jest.
obejrzałem, jednym z moich życiowych celów jest obejrzeć wszystkie odcinki Kiepskich, jeszcze wszystkich nie obejrzałem, ale myślę tak, że z 350 po 400 może widziałem, ich jest chyba ponad 500 jakoś wszystkich. To jest dla mnie przede wszystkim serial stary, ja to cenię głównie z jednego powodu, z tego, że to jest taki, jedni ludzie mówią o tym, że bo to jest tam serial taki o tam jakimś chamstwie, coś tam się przeklinają, kopią dupę, coś chleją i tego. Ci, którzy są bardziej trochę tam wyżej, powiedzmy intelektualnie, to ale nie, bo to jest też jeszcze pokazywanie Polski w krzywym zwierciadle i tak dalej. Dla mnie to jest coś jeszcze więcej. To jest serial, który to, co się tam dzieje, to jest realizm magiczny. To jest tak jak u Cortázara, jak u Marqueza, no nie? To jest, słuchaj, te sytuacje, które się dzieją, to nie jest realne po prostu. Odcinek, mój ulubiony odcinek numer 248 pod tytułem Ogór, kiedy Fertkowi nagle w nocy nachodzi straszna ochota na kiszonego i wraz z Paździochem i Boczkiem tam knują, jak obudzić Halinkę o 3 w nocy, żeby im dała przepis na ogórka i tak stoją jak te małe dzieci takie w drzwiach. No nie, stary, nie dzieją się takie rzeczy. To już nie jest scena, że oni tam piją coś tego. Nie dzieją się takie rzeczy, to się nie zdarza. Dlatego to jest, a jednocześnie nie ma efektów specjalnych. Po prostu wiesz, nic się szczególnego nie dzieje. Także to jest właśnie ukryte piękno Kiepskich, które wam wszystkim polecam, nie? Ale powiedz szczerze, nie miałeś nigdy ochoty, nie mówię, że w nocy może, ale tak wiesz, przy obiedzie jakiegoś schabowego, że takiego dryblasa byś zjadł, takiego wiesz, ogórka kiszonego naprawdę takiego polskiego. Słuchaj, ja myślę, że każdy, kto jest Słowianinem, to miał taką ochotę w życiu. Ja nawet 2 noce temu miałem taką ochotę i w nocy właśnie opierdoliłem ogórasza, także i to nie sam właśnie, no nie, bo tam akurat był słoik, sobie otworzyliśmy tego, zjedliśmy sobie tam do oglądania notabene Świata według Kiepskich, nie, także wiesz. Samo życie. Samo życie, tak. I poza tym, jak zacząłeś mówić zresztą o tym Paździochu, ja sobie to już wyobrażam, jak tego Paździocha, panie Fertku, to musi być martyrologia, a nie jakieś skakanie na gumie, nie, i Fertek, panie, ale co pan pierdzielisz, normalnie to sobie można wesoło zrobić, no nie, wiesz, i natomiast to, co jeszcze mówiłeś odnośnie tego, że trochę faktycznie tak jest, że humor nieraz jest już odnośnie tego, pomijając już to, czy coś jest pozytywnie, czy negatywnie naładowane, ale odnośnie samego humoru, co wspomniałeś, to jest też bardzo ciekawy aspekt w sztuce ogólnie i aspekt też bardzo rzadko używany tak naprawdę, właśnie zwłaszcza w tej sztuce, dobrej sztuce, już nie mówię wysokiej, ale w sztuce, która jest dobra, obojętnie czy to jest popowa piosenka, czy jakaś literatura wyższa. Mało artystów za to się bierze, natomiast uważam, że przez humor dociera się do jakiejś najgłębszej prawdy i wiesz co, wielu tych różnych autorów, artystów, tych z najwyższej półki, właśnie po humor sięgało. Dwa takie przykłady mi się od razu nasuwają na myśl i to jest Frank Zappa i dwa to jest Alejandro Jodorowsky, który też podkreśla właśnie wagę humoru po prostu, nie? Wiesz co, ja tylko powiem jedną rzecz a propos Kiepskich. Ostatnio trafiłem na świetny profil na TikToku, tworzony przez odbiorcę lub odbiorczynię Kiepskich, gdzie oprócz tej warstwy takiej humoru jest dużo warstwy takiego psychologicznej, gdzie są całe dialogi, ale wyrwane po prostu z odcinka, gdzie są odpowiednio dołożona muzyka, gdzie człowiek po tym, że tak powiem, się zamyśla i to jest coś pięknego, że ktoś oprócz tej warstwy właśnie, tak jak powiedzieliśmy, nawet tej jest trzecia i gdzieś jest, nie wiem, 5. gęstość, gdzie ludzie wyławiają takie smaczki, wiesz, a propos, nie wiem, filozofii, bytu człowieka, czy w ogóle tego, jak żyć, i próbuję to pokazać, wiesz, masom ludzi. Tak, słuchaj, to też ja tam wyłapywałem właśnie takie rzeczy, tam filozofia, słuchaj, ja bym chciał napisać książkę Filozofia życia świata według Kiepskich, tam każdy z nich jako reprezentujący inną szkołę, ale to jest w ogóle coś pięknego. Ja pamiętam, wiesz co, kiedyś... To tylko ci przerwę, pamiętaj swoją myśl, że to będziemy chyba drugimi autorami, bo już widziałem zbiórkę o książce o świecie według Kiepskich, gdzie chyba autor Dzieci Neo
będzie tam autorem tekstów o tym, także możemy być w drugiej książce, bo już chyba do tej pierwszej się nie załapiemy, bo już zbiórka i autorzy są, lista skończona. Jasne, kumam, no to trzeba ich przebić, trzeba się za to wziąć. Natomiast powiem ci tak, ja kiedyś sprawdzałem sobie, tam jakiś taki filmik oglądałem, Sens życia według Dalaj Lamy, tam na YouTubie, ten 10 sekund to trwa czy coś, tam Dalaj Lamy ktoś pytał, że no jaki jest, tego obecnego Dalaj Lamy, nie? Jaki jest tam sens życia, po co my tu jesteśmy, oglądam w tym świecie tego, i on tak mówi, no tak w sensie takim głębszym, takim na poziomie filozoficznym, bardziej metafizycznym, no to tak szczerze mówiąc, to nie mam zielonego pojęcia. A na takim poziomie, takim bardziej życiowym, no takim codziennym po prostu, no to słuchaj, tak, no to po to żyjemy, żeby żyć. I to wszystko, nie? Tak, dzięki za przytoczenie tej historii i opowieści, bo myślę, że dla naszych widzów też to jest ważne, czym jest sens życia. Alleluja i do przodu. Tak możemy określić. Mieliśmy właśnie. Dokładnie. A powiedz, masz w swoich tekstach odnośnik do kiepskich? Ciężkie pytanie zadałem. No, tak, bo tam sporo jest odnośników, nie? I ostatnio wrzuciłem wszystkie moje teksty też w opisie tam pod tymi filmikami, żeby sobie ludzie mogli to prześledzić na spokojnie, jeśli kogoś to nurtuje, ale... Wiesz co, to tak, myśl na temat tego pytania, napiszę tutaj warszawiaka. Ja ci jeszcze zadam takie pytanie, bo twoje teksty, tak jak widziałem, są naprawdę, jak to po rapersku powiedzieć, grube. Są dużo ich, w sensie są bardzo wyczerpujące. Powiedz, jakim stylem pisałeś te teksty? To jest 16 są? Co to jest właściwie? Stary, ja ci powiem tak, i to jest shame on me pewnie, jak ja to powiem teraz, jak to niektórzy usłyszą, zwłaszcza ci, co pierwszy raz będą tam mnie, powiedzmy, słuchać albo to oglądać, ale ja w ogóle, stary, ja nie wiedziałem, jak zaczynałem to pisać, to nie wiedziałem, co to jest 16, w sensie rapowym, nie? Dlatego pisałem, wiesz, to potem raz gadałem właśnie z Igo, z tym moim producentem, i on pisał tak, wiesz, ogólnie, stary, to się powinno pisać 16 tego, ale wiesz, ja słyszałem, że na przykład podobno Rychu Peja to pisze tak, że ja słuchałem kiedyś tam Życie Kurewskie chyba i to słucham, ile to już leci, 28 czy coś, i nagle, kuźwa, tam się w ogóle nic nie trzyma, jeśli chodzi o to, nie? I on tak podobno powiedział, że no, a nie mu tak się machnie, to tyle napisze, co nie? No i słuchaj, czyli można też tak najwyraźniej. Ja też jestem trochę takim buntownikiem stary rapowym, dlatego, bo ja jakoś totalnie się tego nie... Jakoś totalnie mi to w ogóle nie leży, czy to będzie 16, czy to co będzie, po prostu jakoś to, mamy się zgadzać z sens tego wszystkiego, po prostu i tyle, no nie? Także... Powiem tak, wejdę ci w słowo, pięknie określiłeś, powiedziałeś, macie się to zgadzać. Z tego miejsca pozdrawiam producenta, rapera Igo, z którym to, co powiedziałeś na temat Pei, rozmawialiśmy, że też nie trzyma się reguł i świetne ma kawałki, całe płyty. Pozdrawiamy Peję. Także ty chyba robisz też to, co mówisz w rapie, w życiu, nie trzymasz się schematów. Robisz to, na co masz ochotę i dobrze ci z tym. Dokładnie tak. Ja żyję skrajnościami, po prostu totalnie, stary. Ja żyję 24 godziny w ogóle jakimś jednym niekończącym się snem na jawie. To jest moje życie, nie? I po prostu ja nie uznaję w ogóle półśrodków w niczym, w żadnej sferze życia tak naprawdę. Tak powinien żyć artysta w ogóle, moim zdaniem. No. Powiem ci, że zaakceptowanie tego, właśnie tych skrajności, właśnie tego wybicia się ze schematów, było dla mnie mocno przełomowym etapem w życiu, dlatego że wcześniej ja już dawniej taki byłem, nie? Ale mnie to trochę dziwiło do jakiegoś momentu, że kurwa, jak to jest, że ja mogę słuchać, jednocześnie mogę popka słuchać i cypisa sobie cały dzień, a na drugi dzień włączam i słucham na przykład Ryszarda Wagnera albo Strawińskiego, wiesz, i ten, no nie? Ale gadałem, miałem takiego kumpla buddysty i mi powiedział, stary, to jest wszystko zależy, jak się z tym czujesz. Jeśli to jest okej, to jest okej po prostu, nie? Ja tak uznałem, że spoko, a poza tym, wiesz, jak sobie sięgniesz do filozofii, no przecież tam to wszystko znajdziesz, to wszystko masz kagawała na ławie. Nie w jakiejś, kurwa, matematyce pierdolonej, tylko filozofii. Czytajcie sobie Fryderyka Niczego i tam jest wszystko napisane o Apollinie, o Dionizosie i tak dalej. I to jest jedno z drugim, jak yin i yang, no nie?
Tyle tylko, że po prostu w moim życiu to się manifestuje wyjątkowo silnie, ale kiedy żyję stuprocentowo w taki sposób, no to jednocześnie żyję stuprocentowo jako człowiek po prostu, nie? Wiesz co, mam do ciebie też takie pytanie, bo tu wcześniej wspomnieliśmy o energii dobrej, teraz ty o manifestacji. Wydaje mi się, że chyba żyjesz zgodnie z właśnie takimi regułami, tak? Czyli manifestacja, dobra energia. Ja ci powiem tak, stary, to jest bardzo skomplikowany temat, ale też fajnie, że o to zapytałeś, bo z chęcią na to odpowiem. Ja jednocześnie wierzę we wszystko i w nic. Ja jednocześnie wierzę, że istnieją 3 miliony hinduskich bogów, czyli ile oni tam mają, 3 miliardy czy coś. Jednocześnie wierzę, że w to, że nic nie istnieje. Wierzę w Boga i nie wierzę w Boga jednocześnie. Dla mnie pytanie w ogóle, czy jesteś wierzący, czy jesteś niewierzący, w ogóle nie ma racji bytu, dlatego, bo jakby why so binary? Czemu tylko jedno i drugie ma być? A może coś jest pośrodku, a może Bóg jednego dnia istnieje, a drugiego nie istnieje? W ogóle samo rozbicie na ateizm i na wiarę na przykład w Boga, to jest coś też bardzo zachodniego, stare. To się wszystko wzięło od podziału kartezjańskiego na podmiot i przedmiot, a tak naprawdę sięgając jeszcze dalej wstecz do filozofów presokratejskich, do Parmenidesa, który powiedział, byty są, a nie bytów nie ma. I od tego się wszystko zaczęło. Chlub, tak i nie, i tak dalej, no nie? Na wschodzie, w buddyzmie i tak dalej, tam jest zupełnie inne podejście do tego. Ja bardzo to zaobserwowałem właśnie, no nie? Ja totalnie nie dlatego to jest tak, słuchaj, jeśli chodzi o te pozytywne energie, w jaki sposób tak, na przykład, nie wiem, uprawiam jogę, no nie, i tak dalej, czakry, i tak dalej, sobie powiedzmy rozwijam to. Ale z drugiej strony też przyjmuję taką koncepcję, że można założyć, że wcale nie, ni chuja nic takiego nie istnieje, nie ma żadnych czakr, nie ma niczego, wiesz, miałeś Buddę na przykład, który naśladował joginów, a potem po jakimś czasie dał sobie spokój, bo znów to jest bez sensu, ale też można jednocześnie, rozumiesz, jakby to jest tak jak w fizyce kwantowej, jedna rzecz może jednocześnie istnieć, można i nie istnieć zarazem, no nie? Także to jest wszystko, to też nie jest tak, że jestem apologetą na przykład jakiegoś rodzaju New Age'u czy czegoś takiego, bo zupełnie nie, to jest jakby pewien fragment jakichś rzeczy, które sobie absorbuję, ale też na bardzo wielu różnych poziomach, no nie? Ja myślę tak, że ogólnie nasze społeczeństwo się zmienia. Było bardzo hegemoniczne, takie zamknięte w jedną, powiedzmy, religię, tak, no to oczywiście tutaj sprawy po wojnie, tak, gdzie właściwie sami chrześcijanie zostali w Polsce, znaczy mówię w większości, a teraz się zmieniamy, teraz widzę, że tak jak właśnie ty mówisz o energii, o czakrach, że jest jakby otwarcie na te wszystkie religie, tematy, właściwie na całe spektrum, o którym możemy mówić. Słuchaj, chciałem zakończyć naszą tutaj o wierze, o tym, czy coś tam jest na górze, kto nami rządzi. Słuchaj, bardzo fajną rzecz powiedziałeś na początku naszego wywiadu, a mianowicie jechałeś samochodem i słuchałeś Radia Campus, pozdrawiamy Radio Campus, i leciały chujowe rapsy. Powiedz mi, co ty myślisz w ogóle o tej młodej scenie, rap scenie, czy hip-hop scenie w Polsce? Bo właściwie też można cię określić jako young slav, młody na scenie, rap scenie. No tak, na pewno, nie? I w jakiejś mierze pewnie reprezentuje młodą szkołę. Jednak bitami czy sposobem, może sposób nabijania jest bardziej tradycyjny, bardziej truskolowy, tak jak się zwykło mówić, nie? Chociaż ten podział też jest nie do końca prawdziwy, już mniejsza o to. Co uważam powiedzmy o młodych twórcach? Wiesz co, uważam, że ja w ogóle z polskim rapem mam taki love-hate relationship. Z jednej strony, stary, to jest tak, że 90% tego, co słucham, to jest polski rap, a z drugiej strony kuźwa, nie wiem, tylu rzeczy nie trawię, nie mogę słuchać po prostu, albo słucham, a potem nie wkurzę, albo na początku słucham, mi się nie podoba, a potem się zaczyna podobać. To jest jakaś wojna po prostu taka wewnątrz mnie, która się dzieje, nie? Natomiast to, co mogę też powiedzieć o tych młodych twórcach wszystkich, no wiadomo, nie wszystkich, ale większości, stare, dla mnie, tak serio zupełnie, to jest strasznie powtarzalne, to jest do usranej śmierci, kurwa, to są te same bity, te same schematy, jest powiedzmy jakiś raper, który ma, nie wiem, jakiś charakterystyczny autotunową nawijkę i wszyscy, powiedzmy, ci raperzy aspirujący wannabe robią to samo i tam rozstałem się, moja dziewczyna była tutaj, zarobiłem hasy, jak to było, nie? Kuźwa, typie!
serio? W sensie przeżyłeś to opowiedz to w jakiś ciekawy sposób, no nie? Albo coś tam zaczyna. No tak, moje młodzieńcze lata, grałem w piłkę, coś tam kopaliśmy, młodzieńcze lata. Takie to było dla ciebie ważne, to powiedz, co było w tym ważne, bo piłka była dla każdego kuźwa ważna, nie? To słuchałem już 1000 razy, nie mam zamiaru tego więcej słuchać. I tak samo te wszystkie bity i te autotunowe i tak dalej, także jak ja właśnie nieraz sobie słucham różnych takich totalnie nieznanych polskich młodych raperów, no to jest wszystko jedno i to samo. Wejdę tutaj jeszcze ci w słowo, powiedz mi tak, moim zdaniem autotune to jest po prostu zabójstwo, moim zdaniem. Jeżeli jest dobrze zrobione, no to oczywiście jest dobrze zrobione, ale już chyba młodzi raperzy w Polsce, młoda scena przesadza z autotunem. U ciebie czegoś takiego nie słyszałem, to jest autentyczny głos, autentycznie nawijasz. Mówię, autotune po prostu niszczy. Nie wiem, czy jesteś tego samego zdania. Powiem ci tak, ja się z autotune jak na razie nie brałem, raz dlatego, że po prostu nie potrafię się za to wziąć, nie miałem na tego narzędzi, także pozdro, co nie, moi umiejętności. Dzięki temu dobrze wyszła pierwsza płyta. I dzięki temu wyszło, ale to nieraz tak jest, że niezamierzone, wiesz, jakby środki powodują pozytywne konsekwencje, nie? Natomiast druga sprawa to jest taka, że stary... Nie ciągnęło mnie jakoś do tego, wolałem po prostu normalnie rapowo nabijać, a nie robić te całe śpiewy i tak dalej. Natomiast też dla mnie to nie zabija rapu, ja to akurat lubię, natomiast też po pierwsze to musi być dobrze wykonane, a nie takie, że do każdego kawałka to jest wyrzucane i tak dalej. Dwa, no to też jest tak, wiesz, to się już teraz też trochę przejadło, to jest tak jak ze wszystkim, bo skoro każdy coś już robi, to już jest nudne, nie? Słuchaj, no ale to też jest tak trochę historia zaczęła koło, bo teraz już ten autotune zaczyna być niestrawny dla niektórych, natomiast jak autotune wchodził, no to był 2008 rok, to był chyba pierwszy, dobra, może teraz Farmazony jakieś gadam, ale mówię co wiem po prostu, że Kanye West jako pierwszy użył tego, on całą płytę Heartbreak and 808 zrobił właśnie z autotunem i tam ludzie to zjechali, to w ogóle że chujowa płyta, ja pamiętam tę płytę, dostałem na urodziny w liceum od jakiegoś, znaczy nie na urodziny, tylko Mikołajki były od jakiegoś gościa, nie? Tego i tam przyniosłem coś tam, potem było, że ta płyta to coś tam tego, ale dobra, miałem, że nie Kanye West ta płyta, a potem lata później nagle raperzy zaczęli, wiesz, o dziwo, all of a sudden, no używać tego autotuna i tak dalej, a ta płyta została wyniesiona już, wiesz, wyniesiona na piedestał zupełnie, no nie? Aczkolwiek też ciekawostka taka, że w ogóle kiedyś autotuna, akurat nie w rapie, ale w ogóle chyba jako pierwszy raz, to nie wiem, czy nie użyła w ogóle Cher, w tym słowie believer chyba, czy tak, tam jest autotune w ogóle w tej piosence, nie? No. Tak, także podsumowując, mówię, dla mnie to nie zabija rapu, ale też jakby to jest po prostu składnik dla mnie muzyki jak każdy inny. No jeżeli są bębny, które mi się nie podobają, to mi się nie podobają. Jeżeli są takie, co mi podejdą, to mi podejdą. Jeżeli autotune jest zjebany jakoś czy bez sensu tam użyty, no to też nie. A jak tak, to tak. Nie? Słuchaj, powiedz mi, jak twoim zdaniem w obecnych czasach, co to znaczy, że mam grono odbiorców? Ile wyświetleń na YouTubie? Bo tu pytałem wcześniejszych chłopaków chyba w pierwszym odcinku Kulturalnie przy piwie, jak twoim zdaniem to wygląda obecnie w polskim YouTubie? Mówię. Tak, mówisz, jak to się przekłada na jakąś realną popularność, na monetyzację, czy... Nawet nie. Chodzi mi o to, że jak twoje zdanie, że powiesz, dobra, jestem spełniony, bo mam rzeszę odbiorców. No. Ja będę spełniony, jak mój każdy z kawałków będzie miał co najmniej 10 milionów wyświetleń. No ale co, jestem szczery, nie? Natomiast... Powiedzmy zadowolony, no bo spełniony to inna sprawa, ale zadowolony. Wiesz co, zadowolony, no to tak jak już ponad 100 000 każdy z nich będzie miał. To wtedy będę zadowolony, bo wtedy już można mówić o jakimś poziomie rozpoznawalności, bo poniżej, no to jest tak, że wiesz, no, tak jak ja właśnie patrzę sobie niektórych tych raperów, takich no, totalnie nieznanych, jakiś taki, wiesz, underground zupełnie, to nie wiem, kto tego słucha, a widzę, że jest, wiesz, parę tysięcy subskrypcji, 10 000 wyświetleń, 15 000 wyświetleń, czyli zdawałoby się, no, albo nie zdawało, ale dla mnie by się zdawało, powiedzmy tam kiedyś, że to jest całkiem sporo, ale to jeszcze nie robi takiej, wiesz, aż takiej roboty, no to musi być sporo więcej, naprawdę, żeby można mówić o tym, że ktoś rzeczywiście ma jakieś grono odbiorców, duże, stałe i tak dalej. Słuchaj, Slav, powiedz nam jeszcze taką sprawę, skąd u ciebie inspiracja rapem? Ja ogólnie rapu zacząłem słuchać jakieś 8 lat temu mniej więcej, ja wcześniej słuchałem głównie muzyki poważnej, muzyki gitarowej, co nie? Gitarowej to szeroko pojęte, wiesz, od, nie wiem, Chucka Berry'ego przez kuźwa Pink Floyd, Led Zeppelin po
post-punk i tak dalej, po współczesne czasy. Tam już nawet grałem tam na gitarze elektrycznej trochę, na klasycznej też, nie? W jakimś zespole grałeś? To jest sobie ciekawe, że to zapytałeś, bo grałem w zespole o nazwie Bomba na ryj. Mieliśmy tylko jeden kawałek o nazwie Bomba na ryj i że graliśmy chyba ze 4 próby i ani jednego koncertu. Także nawet na YouTubie tego nie znajdziecie. Taki underground to był, co nie? Tak, no to wiesz, tak. Ale mogę sobie powiedzieć, nie, że grałem. No tak, a wracając do rapu, to było tak, że wiesz co, ja miałem taki wtedy akurat dosyć ciężki okres w życiu, jak zaczynałem słuchać tego rapu. Kolega mnie do tego zachęcił, że mówił, że słuchaj, bo to jest fajne, to jest takie motywujące, coś tam tego. Ja taki byłem nigdy nie przekonany do rapu, do hip-hopu w ogóle. Zawsze uważałem to za jakieś takie gównianą rzecz, w ogóle mi to nie podchodziło, zwłaszcza ten polski. Natomiast wiesz co, zaczął mi podsyłać jakieś różne kawałki, no nie? I ja w tym odnalazłem w opozycji do rocka, szeroko pojętego tam rocka, muzyki rockowej, ogromny potencjał emancypacyjny w rapie, taki jednostkowy, czyli coś takiego, że jak tego słuchasz, to ci wynosi jakby do góry, no nie, tam wiadomo, pierwsze rzeczy to były takie klasyczne, WWO, słuchałem Ostrego i to było właśnie wszystko naładowane na plus, mimo że o ciężkich rzeczach to było, kurczę, dobra, fajnie, mogę zrobić coś tam tak dalej, a wcześniej się tam babrałem cały czas tym Pink Floyd, że Shine on You Crazy Diamond, no ile on tam może błyszczeć ten diament na tej pustyni, nie wiesz, ale kurwa, ale nic z tego nie wynika, a przerzuciłem się na ten hip-hop, to mi było takiej energii, wiesz, takiej mocy. Jeszcze wtedy nie myślałem nawet o robieniu rapu, ale już zacząłem tego słuchać, trochę zagranicznego też. W dodatku, a kolejny taki moment przełomowy to było, jak na studiach siedziałem raz w knajpie z moimi 3 znajomymi, jakoś tak zamulaliśmy, coś tam, tam nic ciekawego, coś tam, piliśmy piwo i mój znajomy coś zaczął opowiadać o jakimś profesorze, że coś tam o tym profesorze gadał naszym jednym, że no taki profesor jeden, bo on tak się ekstrawagancko ubierał, coś tam czerwone spodnie, jakieś tam różowe marynarki nosił tego, no i a ja nie mogłem skumać, o którego mu chodzi. On mówi, no ten, co nosił takie okulary, takie z paskami, takie okulary, ale co, jakie okulary z paskami, o co ci chodzi, że logo jakieś takie, coś? Nie, no takie z paskami, takie tutaj, ale co z paskami, co ty, o czym ty mówisz? No takie jakby, jak takie żaluzje, no takie, co nosił ten Kanye West, no nie? Ja nie wiem, co to było. Wiesz co, Tymon Tymański opowiadał o czymś takim, że podobno u Karla Gustawa Junga jest coś takiego, jak jakieś takie, jakby, nie wiem, karmiczne wydarzenia, coś takiego, że coś z poziomu nieświadomości przechodzi ci nagle. I jak ja usłyszałem wtedy to sformułowanie właśnie tak jak u Kanye Westa, mimo że słyszałem o typie, wcześniej coś tam kojarzyłem jego, bo to jeszcze było, że taki jak nosił Kanye West w Stronger, w tym kawałku Stronger konkretnie, nie? I wtedy miałem nagle, jakby mnie olśniło po prostu. To było takie, że muszę wrócić do domu i tego przesłuchać. Mimo że też gdzieś tam słyszałem wiele razy, to jest jeden z wirelowych, wiesz, kawałków, takich totalnie starych, nie? Włączyłem ten kawałek i to mnie wtedy odmieniło życie. No nie przesadzam, to mi rozjebało mózg po prostu. Możesz podziękować tu na naszym kanale Kaniemu? Dokładnie, Kanie, a właściwie jej, bo on ma teraz ksywę jej. Dziękuję ci z całego serca, mam nadzieję, że się spotkamy. Kuźwa, to wiesz, jej, Kanie jest moją największą inspiracją, jeśli chodzi o muzykę, bezsprzecznie w ogóle, nie? Do dzisiaj. Powiedz, polskie kawałki, czy polscy wykonawcy, kto był takim, kto wiesz, jak siadłeś na tym YouTubie pewnie zakładam i wow, to jest to, co chcę robić. Powiem ci tak, lubiłem różne te kawałki, a to WWO i tak dalej, ale... Dobra, konkretny, pierwszy, który ci przychodzi na myśl. Ale mówisz o inspiracji po prostu takiej, że chcę... Kawałek, co przesłuchałeś, powiedziałeś, że chcesz to robić. Stary, ale to będzie bardzo kontrowersyjne. No tak. Przygody Abdula, Popek Monster. Dobra, no wiesz, zawsze gdzieś tam musi być ten pierwszy kawałek. Słuchaj, zmierzamy do nieuniknionego końca naszego wywiadu. Powiedz nam w paru zdaniach plany na przyszłość. Plany na przyszłość są takie, stary, wydać drugą płytę jak najszybciej, okładka już się robi, kawałki są prawie wszystkie już napisane, dosłownie parę dopisuję do końca, jestem już gotowy je nagrywać, także wtedy nagrywam płytę, mix, mastering leci, również robiony przez mojego producenta, mam już kampanię reklamową, którą sobie sam autorsko wymyśliłem, sam ją będę realizował, taka partyzancka kampania reklamowa. Jeszcze nie możesz tam zdradzić, co tam będzie? Totalnie nie mogę, stary, bo nikt czegoś takiego jeszcze nie robił, przynajmniej nie widziałem, żeby coś takiego było robione, dlatego nie chciałbym, żeby ktoś mi podjęwał pomysł, nie? Ja to mam nadzieję, że jakiś w drugim wywiadzie, w drugiej części
nie wiem, 4. płycie, 3. nagramy i nam opowiesz o tej kampanii reklamowej. Dokładnie tak. Chyba, że się wcześniej o niej dowiecie już po prostu, nie? Czyli pozdrowienia na koniec. Kogo chcesz pozdrowić? A właśnie, kogo chcę pozdrowić? Tak. Jacentego oczywiście, Jaca, wiesz o kogo chodzi, moją siostrę Budynia, Paulę, moją przyjaciółkę, Elizę, Lorę, Kanie, oczywiście, jego też pozdrawiam. Igo, wiadomo. Właśnie, bo tu mówię, ja też Igo pozdrawiam, znamy typa. Oczywiście, że tak. Więcej nie pamiętam, także tyle. Dzięki ci bardzo za wywiad. 5 stary musi być zbita. Piątkuwa. Powiedz jeszcze, jak ci w ogóle nasze tutaj piwo w naszej tutaj strefie piwosza smakowało? Zajebiste piwerko, dobre. To piłem piwo warszawiak. Było naprawdę mega fajne, rześkie, orzeźwiające takie, nie? Do rozmowy przy piwie w sam raz. Dzięki bardzo, to był Czas na kulturę, kulturalnie przy piwie. Naszym gościem był Young Slav. Dzięki, że przyszedłeś. Powodzenia muzycznie. Cześć.